Nyob zoo, nyob zoo rau kuv cov me niam tsev txhua leej txhua tus, leej twg los pom kuv txhob txo tseg qhov video no nawb yom. Kuv ntseeg siab hais tias yuav pab tau kuv cov me niam tsev nej ib qhov zoo siab lossis nej ib qhov raug kev mob kev nkeeg na yom. Yog li ntawd kuv twb muaj ntau ntau tus niam tsev uas nej pheej noog kuv hais tias siv puas tsawg npaum tag mam li zoo no yom. Nej noog kuv ntau dhau lawm na yom, ces lub sij hawm no kuv yuav los ua qhov video no cia xiam qhia rau kuv cov me niam tsev txhua leej txhua tus hais tias koj yuav siv puas tsawg npaum mam zoo no yom, ces kuv los teb peb sawv daws lawm na. Nyob txij ntawm koj tus mob na yom, koj tus mob nws mob me ces koj siv tsawg, nws tus mob mob loj ces koj kuj siv ntau li ntawd na yom. Thiab kuv qhia rau peb cov niam tsev txhua leej txhua tus na yom, thaum uas koj los siv tshuaj lawm na yom, koj yuav tsum tau hais koj tus txiv tsev, koj tus txiv tsev nws tsis nkag siab koj yuav tsum ua tau zoo hais koj tus txiv tsev hais tias kuv los siv cov tshuaj no lawm tsis tau keeb nrog koj na koj txiv, vim tias keeb nrog koj lawm ces kuv nyuam qhuav ntxiv tshuaj rau hauv kuv lub qhov txhab nws tseem tshiab tshiab na yom, ces koj hais li koj tus txiv thiab koj tus txiv tsis nkag siab na yom, ces kuv los ua qhov video no cia xiam qhia rau nej txhua tus na. Yog li ntawd kuv yuav los hais ob peb nqe lus rau kuv cov me txiv tsev na yom. Thaum uas koj tus niam tsev nws tab tom mob viav, nws tab tom mob uas fum qhua na yom, lossis mob tsev tub na yom, ces koj tus niam tsev lub qhov txhab ko nws twb ua pob ua paug tag na yom, nws twb mob loj lawm. Yog li ntawd koj yuav tsum tsis tau keeb nws, vim tias nws los siv tshuaj tseem ntxiv rau lub qhov txhab nws tshiab tshiab na yom, ces koj rov keeb nws ces rov qab mob ntxiv tuaj na yom. Nws twb siv tag ib lwm tsheej zoo yam nws lub qhov txhab twb pib qhuav zoo zog lawm na yom, ces koj rov qab keeb nws rov qab tshuam tsaug ces rov qab mob tuaj na yom. Zoo yam peb lub qhov txhab nyob sab nraud nws twb zoo zog lawm, peb khawb khawb ces nws rov qab ua voog, nws rov ua paug, nws rov mob li ntawd. Ces koj tus poj niam lub chaw mog nws zoo li ntawd, koj rov keeb ces nws rov qab mob lawm na. Yog tias peb cov me txiv tsev nej los noog tag kuv zaj video no lawm, kuv ntseeg siab tias yuav pab tau nej ib qhov ib kauj ruam lossis kom nej paub los hlub txog nej tus niam tsev. Yog tias nej hlub nej tus niam tsev lawm, nej yuav kiag ntsij tau thiab nej yuav paub hlub txog na yom. Yog li ntawd kuv hais rau peb cov txiv tsev tias npaum tshuaj ntawm no nws pab tau zoo kawg, tiam sis mas yog peb tsis paub kho thiab peb tsis paub chim na yom, nws mam li tsis zoo tu qab na yom. Yog tias peb mob vias no peb yooj yim kho na, tiam sis peb mob neev ces nyuaj kho kawg nkaus na yom. Yog li ntawd kuv qhia rau nej hais tias cia thaum zoo mam li keeb los yeej tsis lig na. Kuv hais li no rau peb cov txiv tsev nej xwb na yom. Ho peb cov niam tsev nej los siv tshuaj lawm na yom, nej yuav tsum tau paub li nej lub tsev kom zoo lossis nej yuav tsum tau paub hais tias hlub nej tus kheej nws mam li zoo tau tu qab thiab na. Yog tias leej twg xav tau tshuaj, xav tau kuv tư vấn zoo no ces ho sau ntawv rau hauv qab no, kuv mam li tư vấn thiab kuv mam li teb peb cov niam tsev txhua txhua leej txhua txhua tus, thiab kuv mam li los ua ib lub video chia sẻ qhia rau nej txhua tus na yom. Es kuv tsuas los ntsib peb li no xwb vam thiab cia siab tias kuv cov me niam tsev nej tau txais txiaj ntsig noj qab nyob zoo lub xyoo tshiab no na. Es nyob zoo txhua tus.